Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, aqyawf-aq Yeqsur Miqyaer mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Panmaeq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 17 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar aqyawf-anr yamawr ngae, shir-euq tsawrhaq lof-aer aqyawf-euq aqkuir-euq dawqpae cuqdzae ghae-euq mir-a. Khoerngae, aqyawf-euq armar laf nae ngaq-euq khoertav aqlaf bafdav-awr heulof-aer aer-eu mae. Taqguv. Ngar-aq ardanq bae-eu hawr-eu arsaq saq-eu ghaq ma. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, nawr Yeqsur Miqyaer naeq-aer aqdir yawdaef daef-awr, aqyawf-euq gar mr-eu gharduq, aqyawf-aq aqsur ghaq nga laer yasiq nya-eu mae. Nawr aqyawf-anr maqsiq nya nar-aq, aqyawf-anr yawzeu maqbaw-a. Nawr aqyawf-anr maqsiq nya nar-aq, aqyawf-anr maqgaq nya-a. Ghawqmya pov tsawrhaq ghawqmya ghaq aqyawf-anr tsawrmyanr kur-eu garnae, aqyawfmaf Baoq huiq-eu Yeqsur Miqyaer-anr aqjox-aer noeq-eu nga laer mawrlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf shir-euq garnae ghofdaef lar-euq nar-aq, tiqghaq-iq aqyawf-anr Yeqsur laer maqkur-aq. Aerkhawf, aqyawfmaf aqyawf-anr Yeqsur Miqyaer laer kur-eu mae. Aqyawf-aq Yeqsur Miqyaer pyeufmae. Khoer-aq, aqyawf-anr aqdirmar yamawr-euq deuq kur-eu dawq mae. Sawrluv-euq garkawv-anr hawsher. Aqyawf Daqmaqsaer-anr irluf ngae, Miqyaer-euq baoq nae bi toeqciv-awr cuqdzae ghae-awr, aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq-or, nawr aqsur ghaq le laer narhaq-euq mae. Ngar-aq Yeqsur ma laer aqyawf aerkhof naeq-eu dawq yagaq-euq mae. Khoernar-aq, aqyawf-euq yawzeu baw-eu jeq khawf par ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf Yeqsur naeq-aer aqdir yatanq puq-euq mae. Lurkaf nae boftaq-euq gar guihaw-awq. Khoerngae, aqyawf mirtsa cuqdzae-awr, aqyawf-anr heulof-aer aer-eu tersar-anr yagaq-euq mae. Sawrluv-or, Sawrluv, nawr aqjeq mirnae ngaq-anr khaeqluf-eu le? Khoerngae, aqyawf aer-eu, Sanqpaq-or, nawr aqsur ghaq le? Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, nawr khaeqluf-eu Yeqsur ma laer aernaeq-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 4-anr nae 5. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq ghawqmya ghaq ngar Yeqsur-anr tanqpuq haw-euq le laer aer-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr yawzeu maqbaw ni ngaeqluf-eu mae. Yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu Yeqsur Kali-anr yatanq joer-euq-aq, nawr aqyawf-anr noeq-eu hawr-eu aqyawf naeq-aer ngaeq-eu jeq par ir-eu mae. Nawr aqyawf pyeuf-eu jeq-anr siqnya-awr, aqyawf-anr yawzeu baw-eu mae. Ghaqkhaer Yorhaq khawf, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr-euq mae. Aqyawf nae yamawr-euq jeq, Panmaeq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 17 lafkhoer aertaq-euq mae. Ngar aqyawf-anr yamawr ngae, shir-euq tsawrhaq lof-aer aqyawf-euq aqkuir-euq dawqpae cuqdzae ghae-euq mir-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, aqyawf baoq lafkhoer cuqdzae ghae-euq mae. Tiqjeqnav za-euq mirnae maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byaqdov lef-eu mirnae mae. Khoerngae, aqyawf-euq armar laf nae aqyawf-euq khoertav aqlaf bafdav-awr heulof-aer aer-eu mae. Taqguv. Ngar-aq, ardanq bae-eu hawr-eu arsaq saq-eu ghaq ma laer aer-eu mae. Heu-aq, yawshaef khanqsaer za-euq Yeqsur Kali mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq, nawq-eu dawq hawr-eu nawq-eu daefzir huiqdui dui-eu Miqyaer-anr yawzeu yabaw-eu mae. Aqyawf-aq, huiqdui dui-awr aqdui-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer Yeqsur Kali mae. Aqyawf aqyawf-euq zir aqdui-anr lawrnaeq-euq mae. Aqdui iqbax dawqtawvluf-anr nae bibuq ir-awr, aqdui-anr tsiqshawr naeqlaf-eu gharduq mae. Aqdui aqyawf-euq tsawrhaq pyeuflar-eu gharduq mae. Tirtuv sanqbof deuvma 2 deuvzaq 13-anr nae 14 lafkhoer, aqyawf-aq, huiqdui manrdui dui-eu tsawrhaqzaq-eu Miqyaer pyeufmae laer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 1 deuvzaq 36, Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 24. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Yeqsur Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngamaf-euq saflar-anr nawq-eu yawshaef khanqsaer hawr-eu Yeqsur pyeuf-eu jeq-anr panmaeq naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf-euq jaceuq-eu jeq, ngamaf-euq dawq hawr-eu ngamaf-euq daefzir nawq-anr yawzeu baw ma. Nawq-eu yawshaef khanqsaer hawr-eu uvlanr-eu jeq-aq, tiqghaq nae-iq maqsheucaev nya-a. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqyawf-aq Yeqsur Miqyaer mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf-aq aqdir Miqyaer pyeuf-eu ghaq mae. Aqyawf naeq-aer kharya tanqpuq-euq tsawrhaq deuq-aq, par-ir-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf-anr yawzeu baw baw-aer yawdaef daefnya lar-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, Yeqsur naeq-aer yatanq puq-eu-aq, aqdui-euq daefzir aqdirmar parlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.